Pano ndi Panyasa Voice Box pamene timakhala tikukambirana nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Lero timafuna tikambepo za timu yathu ya mpira wa miyendo ya Malawi Flames. Malawi Flames ikuoneka kuti ikuvutikabe kuti idzipambana pa masewero osiyanasiyana. Chokhumudwitsa ndi chokuti ikulephera kupambana ngakhale ikumenya mpira pa khomo. Matimu ena akumabwera ndi kumatichinya kuno ku Malawi kumene ife ngati masapota komanso nzika za dziko timayembekeza kuti mwina timuyi itakumakhala yamphamvu ndi kumawina ndi kumapeza mapoints ochuluka. Ndikunena izi chifukwa chakuti pa magame 5 amene two Flames yamenya pa bwalo la Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe yawinako kamodzi ndi kuluza kafolo. Malizatsi ndi awa. Pa 21 November 2023 tinaluza World Cup qualifier ndi Tunisia 1-0. Pa 23 March 2024 tinaluza friendly ndi dziko la Kenya 4-0. Pa 26 March 2024 tinaluzanso friendly ina ndi dziko la Zambia 2-1. Mwamwayi pa 6 June 2024 tinawina World Cup qualifier ndi dziko la Sao Tome e Principe 3-1. Pa 5 September 2024 taluzanso ndi timu ija ya Burundi zigoli zitatu kwa zigoli ziwiri kapena kuti 3-2 pa Chingerezi. Funso kwanza tamene maudziwa mpira kuti mpirawo ukutivuta pata Malawi. Mphunzitsi wamkulu wa timuyi Bambo Patrick Mabedi wauza newspaper ya Nyasa Times kuti kuluza kwa timu ya Malawi ndi Burundi si vuto lawo. Akuti timuyi ili ndi mavuto ambiri komanso timuyi sinakonzekere bwino ndipo iwowa analibe ndithu ochinga kumbuyo kumanzere kapena kuti left back okhazikika. Ndiye mafunso tikumafunsa kuti kodi Mabedi akamati timu ili ndi mavuto ambiri mmese iwowo tinapatsa ntchito kuti akonze timu. Kodi Mabedi akamati timu sinakonzekere bwino udindo owonetsetsa kuti timu ndiyokonzeka ndi wandani? Mmese iwowo ngati mphunzitsi wamkulu udindowo ndi wawo. Nanga akamati alibe left back okhazikika amene akupeza maplayer oyenerera ndi ndani? Siwowo ngati kochi? Mutiuza maganizo anu in the comment section below. Koma ifeyo tikuona ngati kuti explanation yawo Mabedi ndiyosamveka. Akuyenera kutenga udindo. Sangauza Malawi kuti vuto silawo pamene timu yaluza. Ngati iwo wakukana udindo ndi vutolo ndi la ndani? Izi zimachitika nthawi zambiri kuno kwathu ku Malawi. Adindo athu makamaka andale komanso ogwira ntchito zaboma ngati nduna, ma PS, ma MP ndi ena otero safuna kuvomereza udindo wawo zinthu zikalakwika. Koma zikamayenda amakhala number 1 kudzikundikira maulemu. Mutiuza maganizo anu in the comment section pansipo tilekere pamenepo zikomo pokhala nafe pano pa Nyasa Voice Box.